king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Misterios king ligaya. Ing mumunang misterio king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa na ning Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Indung Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na talakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Indung Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauling pamigaganaka mi karing kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, lain ming akamtan ing pangaku ra. King uli na nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atyu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian pulitika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Angwan mu kami ibat karing puersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at menging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu saguli. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. John Carlos San Juan, a manuknangan, Apalit, Pampanga, at Miss Roma Eliza Rojas, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king December 14, 2024, a maganap king Saint Peter the Apostle Parish, Apalit, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfie and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Atienza family, Fidela Carreon, Hormer and Vilma Valencia, Consolacion Batak, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Repesito and Mylene Pagku, Felinor and Michela Pagku, Mr. and Mrs. CJ Caballa, kambe ra reng karelang pamilya. Para king safe travel da ri Efrain Malig at Angel Rose Pineda, king complete healing da ri Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Andre Louis Pineda, at Rose Ann Santos, para king successful operation nang Edmar Cortez. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Guillermo Morales at Inocencia Duya, king karelang death anniversary, king 9 days nang Salome Infante. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Ambrosia, Lope, Priscia, Ann, Dominador, Aguinaldo, Jose, Lucia, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Derek, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Imelda, Jose Sr., Flora, Florencio, Pamphilo, Melencio, Dalmacio, Mariana, Cesar, Dayan, Leonarda, Zacarias, Rodrigo, Nelson, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi anting metung a familia keting banal a Eukaristia, king 30 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Mabiasa tamu at kilala kang Bartimeo a e mesira lub king pamaglapit king Apung Ginu, agyang dakal la ding bisang salangsang keya. Kaniting misa, pangadi tala naman ding kekatang gaganakan a kaladua keng ala-alay at ding kekatamung pakamalan a meyangu na bie. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Makiabe tangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, alang sikanan para king kayapan a e magmula king kekang kasunduan, at alang pangakung panenayan a e na inaluk ning lugud mu. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan ming tanggap king kekang tipan at ipagkalub mu kekami ing lugud tupad king kekang kautusan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Linigtas na la ning Ginu ring memalen na, kinabus na la ring sablang mitagan. Iyuli ku lang ibat king morteng labuad at tipunan ibat karing sikoti ning yatu. Datang lang kayabe ra ding bulag at pile, ding mabuktut at ding malapit nang manganak. Muli lang anting metung a maragul a bansa. Kikiak lang datang ding taung kanakung pinili. Manalangin la kabang kaku lang tatayran. Tayran ku la karing sibul ning danum, karing patag a dalan, ban e la misakab. Uling anti kung tatang para king Israel, at ing Efraim ya ing kanakung pangane. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu maninap kami mu, sasagakgak kami at daralit king tula mi. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Kanita ngarang mengamanu ring bansang manakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune ping makapagmulala ing depat na para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Minawa ka sang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran karing mangalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau, at mitutulduan yang sumuyu king Dios para karela. pidadaun yang ain at sakripisyu para karing kasalanan. Anti na ning iya mismu atin yang miyayaliwang kaynan, malyari yang makirame karing alang balu at karing milisya king dalan. Pauli na ning iya mismu maynaya, kailangan ya namang midaun sakripisyu, e mu para karing kasalanan da ring tau, nune para mu naman karing sarili nang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kuanan ning ninuman king sarili na mung kaburian. Ing Dios ya ing mamaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman i Kristo, e na binye king sarili na ing dangalan maging matas a saserdote, nune tinggap na iti king Dios a sinabi keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Sasabian na naman king aliwang dake ning kasulatan, "Maging saserdote ka kapilan man, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Jesucristong kekatang Talapagligtas, pinawinan na ing kamatayan, at pigdala na katang bie kapamilatan ning keyang ebanghelyo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. Inyang mamako ne Jerico i Jesus kambe ra ring alagad na ampon ding dakal a tau, ing metung a lalaking bulag, i Bartimeo, a anak nang Timeo, makalukluk yang magpalimus lele na ning dalan. Inyang dimdam na king i Jesus ning Nazaret lalabas ya, migmula yang kinulisak, ngana, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Binawal de ring dakal at inutus da king manahimik ya. Dapot lalu nang sikan ing siwala na, ngana, "Anak nang David, malunus ka kanaku." Tinuknang ya i Jesus at sinabi na, "Ausan ye." Inya inaus de ing bulag. "Magsaya ka," ngara keya. "Talakad ka, uling payaus na ka." Belugse ne ning bulag ing keyang balabal, paluksu yang tinalakad at linapit kang Jesus. Kitang nang Jesus keya, "Nanu ing buri mung daptan ku keka?" Nganang mekibat ning bulag, "Maestro, buri ku manakit ku sanang pasibayu." Nganang Jesus, "Dale, mako na ka, uli na ning kasalpantayanan mu, kinayap ka." Kanita mu rin, menakit ya, at tikyan ne i Jesus king dalan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Close tamu pu ngeni, ne. Alam mu, makalapit ku pu kekayu. So palang malapit ku keng camera, lakwas ku pu palang maragul, ne pu. Me-close up kung bigla. Panupaya yu pu, atyu ku keng lalam ngeni, uling metagal ya pu ing kekatamung altar, pablasang mamanuran nang mamanuran, e na pu, e la pu makapagbarnis, halus napun ya pa mu pu meyaling polyurethane na ning kekatamung flooring, ne pu. Nya, close ta pa, kanyan. O kasi pu, memanuran e. E wari pu sung mamanuran makanyan, lalwal la reng tugak, ne? Nya pin pu, atin kanung barkadang tugak, uli na ning mumuran, migpiesta la, kokak, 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 ngara, sige, durut non durut, durut non durut, angga inyang deng adwa karela, aro, menabu la mu galang keng kulkul, i Porong ampo i Goryo, ne pu. Nyang atyu na la karin, dening kayabe ra keng babo, "Lagwa yu," ngana, "mako ta pa. Lundag na kayu," ngara. Linundag la. "Kokak." Ala. Misan pa, ngara, "Kokak." Ala pa mu rin. Misan pa, ngara, "Kokak," ngana. Ala pa mu rin, e pu. Sinu nga largu reng adwa? Kaybat, migpumilit la pa mu rin. Ala pa mu rin. Ngana nining Porong, "Ala. Ala ta na nga karapat," ngana. Sinuku ne pu, binigay ne i Porong, migkera ne rugu ketang burak, at saka na na pepalbug ing sarili na tunggal-tunggal at penambunan ne ing sarili na. Samantalang i Goryo, lawe-lawe at lawe-lawe ya babo, ngara ren kayabe na, "Sumuku na ka naman. Ala na. E yu agyu, len mu na i Porong," ngara. Binigay ne. "Ika man, tanggapan mu na rugu ing kapalaran mu ken na ka mu," ngara. Pero ali, kinangwa yang puwersa. Pekalalam-lalam nang makanyan, at saka ya pu linunsung masikan, "Kokak!" ngana. Baka yung migising. At saka ya pu miras keta babo, ne pu. Kasaya da mu galang deng dabarkads. Migsaya la at migfiesta la king tula, ne pu. Pero e ra pu bata, dening kayabe na, kitnan de. "Mapna mu," ngana, "mekalundag kang anti takatas. Ot i Porong, ali ya," ngana. "Nanu ing sikretu mu at mekalako ka keng kulkul?" ngana. Samantalang ikami ngan, sasabian mi na, "Sumuku na ka, tuknang na ka, ala na kang pag-asa, yan ang kapalaran mu yan," ngara kaya. "O ba't mapna mekalundag ka?" "Kasi," ngana, "aliwa naman ikayung lalon ku," ngana. "O ning lalon mu?" ngara. "O itay simang," ngana. "Nanding kanakung labiduds," ngana. "Ya ing lalon ku," ngana, "sabian na kaku, agyu ku yan, agyu ku yan. Sige, pakalundag ku, panenayan da ka," ngana, "at mag-date kata pa," ngana. "Yan linawe ku ita," ngana, "nya pin, mekalundag ku." My dear brothers and sisters, kaluguran kung kapatad, e wari pu makanyan ya naman ing bie, king pamaglayag tamu. Adwa lang tau reng akit mu e. Those who encourage you and those who discourage you, ne pu. Keng ebanghelyu, dimdam taya naman pu ini. Kalupa na ning istorya nang Goryo kening kekatamung tugak, makanyan ya naman ing istorya nang Bartimeus. Anti ra mung sasabian deng dakal, "Ay, angga na ka ken. Ay, makanyan na ka talaga. Talagang labas-labasan na ka mu, lilimusan na ka mu." Pero ali, kinulisak ya i Bartimeo at sinabi na, "Anak nang David, malunus ka kanaku." Balu na. King kabud i Jesus, ya mu ing makaulu kaya. Balu na king i Jesus, ya na mu kabud ing pag-asa na. Nastung a-miss na pa ining oportunidad a ini, pota, e ne dumalan pasibayu. E wari, opportunity knocks once, nga tamu. Anya semantalanan na. Kabang deng aliwa sisiran de lub, lakwas da pang kilait, "Anak nang David, malunus ka kanaku," ngana. At kanita ne ayaus pansin ing Ginu. At sinabi da, "Ausan ye." Nya pin deng tau mengapamulala la, "Lagwa mu ngara, talakad ka, ausan na ka." Len mo, menagumpe ya, uling e ya sinuku, e ya pesira lub, e ya pu milako kasalpantayanan kang Jesus. O ini pu ing mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu, na potang manalangin tamu, na king bie tamu, a daralanan ning kaikailangan mu itang atin kang matibe pilubluban. At ining tibe pilubluban a ini, yang menye kumpiyansa keka. Pero e mu keka nune keng Apung Ginu. Ing kumpiyansa mu king Apung Ginu na agyu na kang saupan, na balu mu kaluguran na ka at e na ka paburen. Balu mu king nanu man ing daralanan mu, idalakit na ka, ikabus na ka, ikabyus na ka ning Apung Ginu. Nya pin pu neng kai, mangapakaili ku karetang potang mag-kai ka, mag-cellphone ka, mag-reels ka, o kaya FaceTime, makanyan Facebook. Neng kai akit mu pu karin, ne, kaibat-ibat ning bagyu. Nanu ing makabit a caption, "Bagyo ka lang, Christine," ngana. Christine, nya pin? "Pinoy kami," ngana. Makapagbulala ya pin naman. Kaya akit ming lalaki, makasake ya king kawa. Tsaka durut-durut, ikit ye pu ita. Kaybat detang aliwa, ating bagyu, pero magdala lang babi. Maglechon la kanu agyang pang ating bagyu. Buring sabian, life goes on. Ing buri nang sabian, alang makasira king kekaming kapanaligan at tibe lub keng Apung Ginu. Ini aranasan ta na, pinatubu ya, alampasan ta ya. Matibe tamu lub, ayun ya, alampasan tamu. Bagyu, baha, ing Pinoy, maili ya pa murin, lalu na usung dumala ne ing camera, kanyan-kanyan la pa kaya, potang agen GMA ampo keng ABS, ne pu, balita. Akit mu, alang makasira lub kaya. Palage ku pu, it reflects our faith. Ing kasalpantayanan tamu, matibe ta kapanaligan keng Apung Ginu. Atin pung metung a in-interview na nita reporter, e ku ne mu ikit. Pero rugo, ginuhu ya ing bale na, tinuki ya ketang landslide, ne pu. Kukutang ning reporter, "O, makananu na ko kanyan, paano na kayu niyan?" ngana. Balamu, she's trying to insinuate, "O, ala na ko kanyan. Makananu kayu, ay, meyari na ko balat," ngana. Nang pekibat na ning tau, "Basta ho, siya nang bahala sa amin," ngana. Ya nang bala ing Apung Ginu. Makanyan tamu pin, matibe ta kapanwalan keng Apung Ginu. Makanyan ya naman i Bartimeus, matibe ya kapanwalan keng Apung Ginu, king Ginung Jesus, anya e na pekawalan itang oportunidad a ita na ayaus ne at ayawad na ing anyawaran na. Look at him now. Menaliwa ya ing bie na. Ing dating lilimusan, ing dating dalan-dalanan, ing dating makalunus a kabilian, ngeni tinuki ne kang Jesus. Inakmanan na ing bie na king Ginung Jesus. O ita mu naman ing panagkat kekatamu. E mu naman sapat itang matibe ka lub, itang masikan ka lub, itang agyu mu ing sabla, pero king katataulian kaybat mung kinilala na ing Apung Ginu, yang sinaup keka, yang minantabe keka, yang midalakit keka keng kabilyan a yan, sana maging akma ya ing bie tamu ketang bie na, tuki tamu kaya, at ing bie tamu makasalale ya kaya, at makawangis ya king mismung bie na anting talatuki na. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Jesus a pepasubli king panimanman ning bulag, ban kambe na akit tamu ing pamangailangan da ring kekatang kapatad. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ginu, lawan mu ring mata ning anak a mibubuklat king bie. Lawan mu ring matang mipnung kapanaligan karing sasalpantaya king kekang paintungul, at katmuan mu king kekang sala. Ngatamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ing saya ring matang biasang lugud. Lawan mu ring matang milako ningning pauli ning sama, ding bigu, at ngatamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ring malungkut dang mata ring daralan kasakitan. Lawan mu ring mata rang alang bie ding bulag, at ngatamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ding mata ring ala nang pagasang sinuku king bie. Lawan mu ing api karing mata ring manatiling magkapilit, at ngatamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ring matang makapiak karing kaparang tau. Lawan mu ring mata karing sasagese lua ring magpaldas para karing karelang pakamalan, at ngatamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ibuklat mu ring mata ring kekang balayan, ding karelang gamat, ding karelang pusu, ban lawan de iting yatu king lugud a anting keka. O Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yayampang mi, at bustan mung ing kekeng kasuyuan pagdala na kang tula at ligaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin, papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman ban miras king sarili mung makapagbulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapud, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Ngeni pu, king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding maldang kaladuang daraun tamu king alaalay, at ding kaladuang malapit at pakamalan tamu. O malugud at mapamakalulung Ibpa, aduan mi pu king tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, idala mu king keyang kaganapan kilub ding pusu mi ing pamakinabang a pakisuluan mi kaniting sakramento, mananu na sanang iting pamagmasusi mikabunga karing bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasibayu pu king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding kekatamung daraun a kaladua kareting ala-alay. Ginu, karing kekeng miangubie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tang meyangu na bie, at ding kaladuang dinaun da ring kekatang kaparokya keti king mayap a pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana't mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat yu pu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles na ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Impung ipakibat yu naman, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan kareting daraun tamu king ala-alay, o Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang angga. Pipaynawan no sa king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra dareting kaladuang daraun tamu kaniting ala-alay, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawan no sana king kapayapan. Amen. Tairan mu ku, Ginu, king bie kayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping mu, tairan mu ku, o Ginu, king bie alang angga, king bie kayabe mu. Lukluk ta pu saguli. Kapabaluan. Anting parti ning kekatamung tradisyun king pamigaganaka at pamanalangin karing kaluguran tamung meangu na bie, agkatan la ring sabla ban makiagum king misa nobena para karing karelang kaladua. Iti metung yang maulang pamikatagun kekatamu anting metung a balayan, ban misan metung king pamanalangin para karing minuna na kekatamu, ding makatuki ila ding tuntunan king novena. October 28, Lunes, El Shaddai. October 29, Martes, EMDC. October 30, Miyerkules, Parish Catechetical Ministry. Magmula ing novena itang alas 6:30 ning abak at tuki ing banal a misa itang alas 7 ning abak. Anting pamamupus king bulan ning Santo Rosario, agkatan la ring sabla ban makiabe king Living Rosary king October 31, itang alas 4 ning abak. Kayari ning Living Rosary, mipangadyan ya ing novena para karing kaladua at tuki ing banal a misa ding Couples for Christ, Parish Pastoral and Finance Council, ila ring magdaun kaniting kapagmasusyan. Makanyan mu naman king November 1, First Friday, atin tamu pung Holy Hour itang alas 6 na ning abak at tuki ing banal a misa itang alas 7 ning abak. Antimurin anting kapagmasusyan da ring sablang banal, atin tamu rin pung pamamendisyun kandila at bulaklak. King November 2, first Saturday, ating debosyon king Birhen Maria, Atin tamu pung healing mass itang alas 7 na ning abak. Keti murin mipagmasusyan ya ing aldo ra ring sablang kaladua. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Ay, lukluk tamu. Ali ta pa pu. Bisa ku mu pung mag-report pang ditak, ta pu retang misa tamu, first Friday and first Saturday. Keta pung first Saturday, sana pu, uling malapit ya ketang November 1, den pung barangays ampong mialiwang chapels for the anticipated mass, sala la pa pung misa, deng Summerfields, Houseland, Barrio Bulaon, ampong Barrio San Rafael, ne pu. At kaybat, ita pung November 1, agkatan da kayu ngan, first Friday ya pu ita, na sana makapagsimba tamu bayu tamu mamunta kareng kekatamung kaluguran keng sementeryu, nga kung pane sasabi every year, the highest form of prayer for our departed brothers and sisters, alang aliwa nune ing misa. Paganaka, dala yu pu retang kandila a kekayu pung isindi karin king sementeryu, ampong mapilan karetang bulaklak. Mag-report ku mu pu. Yapin pin ne, awa. Agli pu ne. Yan. Deni pu reng linub ngening parminggu ngeni keng kekatamung gosu. E na ku pu siguradu nung yapin ngan deni. Basta pu megumpisa keng phase 2, kaybat pu keni keng District 3, kaybat inumpisan mi ne naman ing District 2, ne pu. Already pu, itang misan a bengi, 26,700. Itang misan, balamu banda ya kenini, 44,800. Kaybat itang metung is 42,000 something. E ku ne pu balu, ala pu keng listahan ku. At itang tauling bengi, keni pu king Balas Maliwalu, 30,800. Ing total, ing balu ku pu ne, 269,000 plus. Dakal pung dakal a dakal a salamat kekayu ngan. Linto ne pu ing solar, ne pu. At ini pin pu ing kekatamung pagawa. Actually pu, ini pung altar a ini is being funded by the discretionary fund ku pu, retang kanaku mismung pera, lulub ketang, wari pu tang akit ya, 50% ngana goes to the PFC, 50% goes to the discretionary fund. Ini pu, kanaku ya pu keta ing discretionary fund. Bakit? Atin ta pu kasing maragul a gastus. Ita pu palang kuryenteng problema tamu, talagang problema ya. Maragul ya pung maragul a gastus na kailangan tamung mag-rewire at mangaragul a kuryente yata ing kailangan nya, mangamal, ne pu. So, reng sobra ning gosu kanyan, karin la pu munta, ampo pa pu kareng mialiwa pang lati-lating projects. Ini man pu, grounded la pu rening posting sulu keni, anya pin pu e la misisindi istung bengi. So, den ngan pu kanyan, malingun ngan, medyu maragul bagya, o reni pu reng pigastusan tamu ketang sumobra ketang 200K, ne pu. Bang kanita, mag-drop ne, magbaba ne pu pasibayu ing kuryenti tamu. Nya pu nakatapal a katas a kuryenti, uling grounded ta na pu. Ing makatakut pa karin, pota rugu masilab tamu, ne pu. So, ita pu, ngeni pa, pasalamat na ku mung karagul a karagul kekayu keng masabal at malasakit yu. Sabi ku pin pu kekayu, ing egana-gana ngeni kekayu at kareng maging familia yu. Ini pu, kekayu ya naman yan. Alangan naman keng mayung makukupi, bekut-bekut ke yan. Buat ke wari, ali ke, kekayu ya pu yan, anya. Dakal a salamat keng masabal at king malasakit yu keng parokya. Thank you pu, e ko pu sasawa ne. Dakal pung salamat, palakpakan taya pu ing balang metung. Talakad ta na pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.